to jest? Słyszycie te dźwięki? Ale ma takie efekty, co jest? O, che secco! Aaaa! Pewnego tajemniczego dnia płynąłem z Brunem na statek. Okej. Dobra, cokolwiek ci chodzi, zaczynamy drugą serię w tym daily, jaką jest Minecraft na 170 modach, o ile się nie mylę, plus minus. Chyba Nie, 170. więcej. A w ogóle ciekawostka, jak zanurzysz się pod ziemię, znaczy pod wodę, to będziesz mnie inaczej słyszeć. W Weź ogóle coś słyszysz powiedz. mnie teraz inaczej, co nie? Tak jakby pod wodą. No rzeczywiście. Ej, bo tu zombiak taki. Czekaj, pustą łapką trzeba tu znaleźć wejście, czekaj. Gdzieś tu dało się kliknąć, No, o dobra. dobra. Tu kliknij, tu gdzie stoję. O. Dobra, ogółem Tego village... teraz dopiero powiem, że... O, tylko sobie to zrzutuję. Mamy tutaj voice chat, taki oryginalny w Minecrafcie, więc naprawdę będzie fajnie. Sprawdzimy, oblutujemy sobie chociaż nie chcę wodorostów, się nie przydadzą. Mam takie rybki. Już tak. No i ogółem w dzisiejszym odcinku będę sobie budował bazę, a raczej szukam miejsca na bazę, bo jak widzicie, spawna mamy tutaj. Tu mamy w sumie taki główny teren, a tu jesteśmy teraz. Ogółem jeszcze jedna z nami jest osoba, ale właśnie nie możemy jej usłyszeć, bo jest od nas daleko. Bardzo daleko. I przez ten voice chat właśnie teraz nie słyszymy. No, tylko są tu pory roku. Tak. Właśnie podpływamy do gracza. Ciekawe, czy będzie nas słyszeć, jak podpłyniemy do niego bliżej. Halo! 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 O, jest! Podpłynęliśmy. Oj, palę się. Na chwilę. Zima jest, chłopaki. No zima. Widać. To Ale ja sobie faktycznie tam, trawą main. znajdę fajne miejsce na bazę i się wbuduję gdzieś dalej na tej wyspie. O, Na jakiej wyspie? w tej wyspie. Pokażę. Nie, Ej, nie, płyniemy dalej. Malinka. Na Tak. tych shaderach ten śnieg wygląda świetnie. No. Wiem, takie małe pokropki tam. Co to wyskoczyło? Bo my wracamy na spawna. Aha, patrz co jest pod nami. O, co to jest? Ej, ja muszę to zapisać, bo ja tu będę robić ten. Ja tu mam projekt. O, ja tu sobie Widzisz tą zamieszkam. wieżę? Widzisz tą wieżę? Dobra, ja się tutaj już wybuduję, więc na razie panie siema. Mi się podoba to miejsce, od razu już to mówię. Żegnam. Już odpływaj. Weź wykorzystaj tą wieżę do czegoś, nie wiem, dobra, ja odpływam. Wykorzystam. Siema. Tra la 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 la. Nie słychać go już, dobra. A więc... Ty, nawet ptaki słuchajcie, co jest? Jak oni już sobie pojechali, zostałem tu sam. Możemy zacząć robić swoje własne projekty. Jakie będzie zbudowanie fajnego, drewnianego domku na tej pięknej wyspie. Ale muszę zobaczyć, jaka jest jej objętość. Na początku to w ogóle mi się przydało zbadać, bo ja nie wiem, gdzie co idzie. Tutaj widzę, że jest niby jakieś połączenie. Zobaczmy, czy to jest połączone tutaj w ogóle. Ty, co jest? Dobra, a więc to się łączy w jedno... Ty, tu mam chyba jajko w sumie własne. A i patrzcie, w lewym górnym rogu mam takie, w jakim stopniu już zniszczyłem ten blok, więc to też jest fajne. Węgla nigdzie nie ma. Halo. węgla Co? nie ma. Co ty tu O! robisz? Węgla szukam. Co? Kiedy? No węgla szukam. Ale naprawdę tutaj? No. Odeszłem trochę. Nie. No to nieźle, ja tu sobie tak badam mapę dookoła. Ja się tutaj w tym stawku będę budował kostrze. Węgla nie ma, okej, dobra. Chłopie, ja myślałem, że już sam jestem. Co ty robisz znowu na mojej ziemi? Co ty tu robisz? Po pierwsze sobie to pozbieram. Po drugie, opuść moją ziemię. Dobra, tutaj sobie zacznę budować kopalnię i w sumie pokażę wam, co uda mi się wykopać, o ile coś się w ogóle uda. O, jakaś pierwsza ruda, jaką jest węgiel. Chcę to budować. Na razie ogółem wszędzie tu jest woda i lód, ale to tylko w tej porze roku, więc spokojnie.
O, Driftem witam lecę. pana! Ja tutaj sobie zacząłem budować. Driftem lecę. No, mógłbyś mi dać trochę materiałów albo pomóc, coś. Jedyne co ci mogę dać to bruk. Możesz dać. Nie masz jakichś drewna, coś? Nie mam drewna, mam tylko bruk. Panie, wszystko się przyda. Masz bruk. Dużo bruku, bo kopałem, ale mi wystarczy. Potrzebuję miejsce, gdzie ogarniesz sobie peron swój, ale na razie muszę zacząć kopać tunel. O, kiedy seko! No echo, ogromne jest echo, ale chodź. Idę. Tutaj gdzieś by mógł przychodzić ten peron, nie? Ale on musi być na musi być na 100 klatce, minus 100, czekaj, nie? Czy gdzieś niżej musi być, na zerowej minimum. Więc musi niżej. To zejdzie, no to później tam jeszcze pokopię, tak? Poratujesz samo łódko, bo umarło mi się, a mam tu checkpointa gdzieś. Czy poratuję łódką? No, drewno. Masz drewno. Bo mi się umarło i muszę dopłynąć znowu do Radzia. Co to jest? Słyszycie te dźwięki? Co to za bydlak? Jaki gigant! Jak go widzę, to tylko wiem to, że muszę go zabić. Dobra, szybko. Miksal, dobra. Sprawa. Mam bydlaka na posesji. Świecisz się pod wodą, jak nie wiem. Ty! To bije! Aha. Chłopie! Widzisz tego bydlaka? Też Ferek do ciebie przyszedł? No. Nie wiem co z tym zrobić. Pilnuję moich itemów. Ty, bo tu jest mój grób. Może mogę szybko kliknąć. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Wodą? No tutaj, nie widzisz? Taki błyszczy Gdzie się. ty byłeś? Z czym ty się bijesz? Z tym. Z tym, a tego pełno pływa. Wystarczy do wody nie wchodzić. No ale ja tu mieszkam na wodzie i to problem. Ja nie zdążyłem nawet płynąć jeszcze. Dobra, no to już idź no. Dobra, więc tak to się gdzieś prezentuje. Można sobie zobaczyć. Będzie nawet dużo okien. Oj, bardzo dużo. Tutaj sobie specjalnie dałem ścianę bez okien. Tak to będzie wyglądało. Na razie zrobię, nie wiem, jakąś przerwę przynajmniej w nagrywaniu. I zaraz jeszcze w tym odcinku pokażę wam już taki połowiczny, finalny efekt. Dobra. No mnie coś teraz walnie, co ty tu znowu robisz? Wracam z łódką, już mi się nie przydała jednak. Bo on musi iść się tam. Gdzie? Idę się myć. Dobra, a więc to jest efekt końcowy tego odcinka. Tutaj mamy domek, w środku jest podłoga wystawiona. Pierwsze kontury, mostek oczywiście, który prowadzi tutaj. Tutaj mamy taki stolik. A tutaj w sumie nic nie ma, oprócz takiego kloca. W kolejnym odcinku postaram się to dobudować i siemanko!